Itu kita baca Fatihah dan menghuraikannya berkaitan dengan maknanya. Okey, kita asyik baca kok. Ya, kita buka Fatihah. Saya dah. Buka surah Fatihah aja. Jadi kita baca surah Al-Fatihah sama-sama dan kita memahami pengertiannya. Macam ni? Okey. Okey kah? Kata si mau. Kita baca dulu surahnya sama-sama, saya baca, kita ikut insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin. نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وما علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد. Syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Hari ini insya-Allah kita baca surah Fatihah di samping memperbaiki makhraj hurufnya dan tajwidnya, dan kita juga insya-Allah memahami apa makna Al-Fatihah. Bagaimana yang kita tahu bahawa Al-Fatihah ini adalah merupakan satu-satunya surah yang wajib kita baca di dalam salat. Nah, soal lainnya ada wajib nah. Satu-satunya. Okey. Si baca Fatihah dalam salat dengan sengaja batal salatnya. Batal salatnya mun dengan sengaja. Mun si dengan sengajanya boleh nambah rakaat. Karena Fatihah itu rukun yang merupakan rukun kepada salat. Okay. Seperti rukun-rukun yang lain macam berdiri, rokok, sujud dan sebagainya. Tahiyat akhir, dia juga salam yang pertama, ya, semuanya rukun. Baik, kita baca rami-rami. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Surah Fatihah. Surah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ha, huruf ha ya, sebut biar tepatlah bunyi ha ya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dia juga jangan alamin, salah. Alam tak maknanya sakit. Segala puji bagi Allah, Tuhan yang sakit jadi. Mun alamin ya, kan beza dengan alam bahasa Arab sakit. Kalau ada aku sakit itu, anak alam Tuhan yang sakit itu. Jadi mun alamin, jadi memiliki makna sakit. Ya ain saja, kan? Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ar-Rahmanir Rahim. Sama juga hak tadi Rahman. Rahman ya haknya mati. Rahim haknya bagi debah. Dan ra-nya ditebalkan. Sama macam Rabbil tadi. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yaumiddin. Maliki Yaumiddin. Ya, yau. Jangan yau. Kan? Jangan maliki yau. Salah. Ya maliki yau. Maliki yaumiddin. Good. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bagus tekan sikit sabdunya ya, tapi jangan kuat gila, jangan ya 10 macamnya. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Good. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ha bulat ya. Si perlu dalam dada gila, jangan dada tengah ada. Si perlu nyalam tu aja. Lah kita rasa getaran geruk alkom kita tu nak. Anda rasa nak. Hanyalah ya. Si perlu dada, rah geruk aja. Ihdinas siratal. Jangan sebut macam serupa dengan sin. Ihdinas sira katanya nak. Yang dahsyat lagi ihdinas syira. Ya salah. Yang betulnya ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal huruf ta tebal. Ihdinas siratal mustaqim. Baca surah Fatihah. Surah Fatihah. Siratal sad sama sira tadi dengan sira tu sama. Tadi ihdinas sira tu sira sad. Jangan sira jadi sin atau syira salahnya. Sad huruf sad. Siratal ta pun tebal. Siratal jangan tol jangan tol. Siratal salah. Orang Indon biasa aja. Siratal lazi ya. Siratal tal ta tebal tal. Siratal ladzi ya nipis ladzi. Siratal ladzina an'amta alaihim an'amta. Ini seakan-akan serupa, jangan salah. An'amta Siratal ladzina an'amta alaihim. Good.
Rai. Rin. Jangan rai. Ada orang nyebut rai, ril. Salah. Rai. Rin. Rai. Rai. Dalam tu. Ghairil. Ra nipis. Kenanya bayi debah. Ril. Ghairil. Ril. Jangan ghairil. Jangan tebal. Raya, tabiatnya sifat raya. Sanya berbaris di bawahnya nipis. Punya bagi depan atau bagi atas, makanya tebal. Macam tadi, Rob, tebal. Rob, bil, okay. Rahman, Rahim, tebal. Tapi apabila bagi di bawah tu, ghairil, kan nipis. Ghairil mar. Jangan maggedu. Ada maggedu macam. Gair, hanya buat lagi, gairil. Gairil maggedu. Salah. Ya. Ghairil mar. Mar. Ghairil mardu. Dad. Du. Kita ada nampaknya keluar bu. Ghairil maghdubi alaihim. Ikut. Ini aja dulu. Karena waladhdallin panjang, cukup nak nafas. Ghairil maghdubi alaihim. Ikut. Waladhdallin. Tangga saya dalam surah Fatihah yang paling complicatednya ayat akhir. Nah, daripada ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Kerana siapa banyak huruf tebal dan huruf yang patut diatur dengan sebaik-baiknya dan panjang. Dal sampai 6. Dal. Si perlu berhenti. Ada orang baca dalin tu, ya memang ada sabdu atas lamnya. Jangan waladhdallin. Si berhenti. Ada tak dengan imam berhenti nak? Ya sebenarnya si perlu berhentinya terus saja direct. Waladhdallin. Cukup. Karena lam saya bagi debah. Yang nipis. Bagi debah lamnya. Walaupun ada sabdu atas lamnya, tapi jangan ditekan. Dallin. Sepuluh. Walau salah. Dot. Bagus mufarakah lah. Kalau bacaan kita lebih bagus padanya. Awalnya macam nyebut huruf dot. Nah, waladhdallin. Dot. Lin. Dal ujungnya. Nya kan bersambung dengan lam. Nya bukan bersambung dengan dot. Ya. Di kucing tu lah. Oh. Bagus sih tak negurnya. Tapi jarang deh imam tu mau ikut. Kenanya merasa dirinya dah. Aku dah dilantik ni. Nak orang di masjid dia lama dah mesti Jepun aku tak jadi imam. Misalnya. Memang dah semia. Amin. Amin aja sih boleh. Amin. Boleh. Amin. Apa panjang? Amin. Jangan amin. Macam ada sabdu sih boleh. Ada orang kita dengan biak selalulah. Amin. Ya sih betul. Atas mim mesti ada sabdu. Amin. Macam ni aja. Okey. Terimalah ya Allah. Doa.
surah Fatihah ku ini ya reti amin ya. Kita ada tahu semayang masjid lain lah, apa semayang saya lagi. Nah, pergi masjid lain lah. Susah, ada imam-imam tu susah ditegur. Kecuali orang-orang yang dapat rahmat daripada Allah Ta'ala. Mudah ditegur. Mudah jenis kedai degilnya, merasa dirinya paling pandai sudah. Makanya susah ditegur. Baik, itu tadi surah Al-Fatihah kita baca. Selepas kita membaca surah Fatihah, adalah lebih baik kita memberitahu bahawa surah Fatihah ini turun di Mekah. Nah, nya hanya 7 ayat saja. Nya Makkiyah. 7 ayat. Dan surah Al-Fatihah itu banyak nama. Di antara namanya Al-Fatihah. Kenapa nama Al-Fatihah? Karena apabila tak buka Quran, temunya. Ya, bahasa Arab ini nama pembukaan. Pembukaan kepada Quran. Fatihah bahasa Arab artinya pembukaan. Permulaan. Kita buka Fatih. Fatah bahasa Arab itu kan buka. Buka pintu. Fatahtul bab. Jadi, buka pintu. Al-Fatihah artinya pembukaan. Kenapa digelar pembukaan? Karena Qur'annya berada di awal Al-Quran. Walaupunnya bukan surah pertama diturunkan. Nya merupakan surah yang kelima diturunkan oleh Allah SWT selepas surah Al-Muddathir. Nya. Surah pertama apa? Iqra. Kena Iqra selingkah di awal. Ya susunannya sudah diatur oleh Nabi kita Muhammad SAW mengikut tunjuk ajar daripada Jibril alaihissalam. Surah ni yang patut diingkah dulu. Kebetulan nama Fatihah itu Al-Fatihah, makanya berada di pembukaan Al-Quran. Saya akan menyebut juga. Di antara namanya lagi Ummul Quran. Namanya lagi Ummul Quran atau Ummul Kitab. Ya namanya juga. Dalam Quran yang nyebut Ummul Quran atau Ummul Kitab. Kenanya sebut artinya induk. Intisari Al-Quran. Okay. Intisari. Ya. Intisari. Mun bahasa itu mak. Mak tu artinya induk kepada Al-Quran. Okay. Dan di sampingnya ada nama Sab'ul Mathani. 7 ayat memuji Allah yang diulang-ulang. Yang disebut dalam Quran. Sab'ul Mathani. Dan ada lagi Al-Quranul Azim. Ada lagi nama As-Salah. Semayang. Quran, Fatihah namanya semayang. Karenanya satu-satu surah yang menjadi rukun dalam salat. Surah lain kan sunat aja dibaca. Tapi Fatihah mesti dibaca sembahyang sah. Sebabnya salah satu namanya As-Salat. Okay. Dia juga namanya Ad-Du'a. Doa. Karena dalam Fatihah ya banyak doa. Banyak doa, ada apa-apa problem kat di belakang. Tanya situ. Okay. Ad-Du'a. Doa artinya banyak doa dalamnya. Dia juga Alhamdu namanya. Karenanya dimulai dengan Alhamdu. Pujian kepada Allah Ta'ala. Alhamdu artinya pujian. Ada nama Al-Kafiyah. Kafiyah. Okay, sempurna. Ada nama Asy-Syafiyah. Penyembuh. Kan Nabi madah. Siapa merasa sakit, kita boleh meruqyah diri kita. Kita rasa sakit lah bau kita nak.
kita boleh meruqyah, pegang tempat sakit ya, baca Fatihah. Pegang, baca Fatihah. Sekali kah, 3 kali kah. Niatlah mati, jangan sih niat. Niatlah mati untuk kesembuhan. Niatlah mati. Karena musik niat si jadi. Dan dibaca dengan betul tajwidnya. Okey? Dibaca dengan betul tajwidnya. Ada seorang badui ya, yang dah nak mati dah. Tergeletak. Terus nyelanggar sahabat datang. Nama saya si Islam badui. Boleh tak orang ubat aku kah? Aku tu nak mati dah tu. Sakit. Kata lihat sahabat, Allah jangan dapat nyembuh. Coba Nabi pernah ada mensakit baca Fatihah. Maka setidaknya pun baca Al-Fatihah. Dengan memegang tempat sakit ya. Kemudian yakin untuk jadi penyembuhan. Niat mati. Ya Allah, aku baca Fatihah ini untuk kesembuhan sakitku. Ya. Maka dibaca ada para sahabat tadi. Pegang. Baik badui ya. Terus sahabat mencerita kepada Nabi peristiwa tadi. Nabi kata, tak orang dah melakukan perkara yang betul dan benar. Okay. Maka Kota Induk badui ya tadi diberinya berapa puluh ekor kambing kepada para sahabat tadi. Karena nya sembuh daripada dengan berkat ruqyah menggunakan surah Al-Fatihah. Mesti yakin. Sakit apapun. Cik kira sakit apa? Coba. Pegang tempat sakit. Niat. Ya Allah, aku niat kesembuhan melalui surah Al-Fatihah ini. Coba. Baik. Di antara namanya lagi ialah Asyukru. Syukur. Itulah nama-nama dan banyak lagi nama lain. Dan hebatnya Fatihah tu, kata Nabi, la salata liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab. Tidak sah salat orang yang tidak membaca surah Fatihah dengan sengaja. Mun terlupa lain, boleh di cover dengan sujud sahwi dan ditambah rakaat. Okey. Kemudian kita nanggal lagi dalam Al-Quranul Karim, si Islam. Kena si boleh? Boleh. Kena si boleh? Boleh. Walau Fatihah sebenarnya imam ada walau berhenti di kata aku si perlu berhenti walau terus saja. Kena atas ya. Ya sih ubah makna. Coba dari segi tajwidnya salah lah. Tapi di segi maknanya sih berubah. Kita kalau kita nak keluar daripada mufarakah imam apabila kesalahannya mengubah makna atau mengubah baris. Kalaunya cuma tilo sebutannya, kenanya orang Melayu kadang-kadang nyebut huruf ya agak si ngam gila. Maka si membatalkan salat. Membatalkan salat. Kecuali kalau yang ubah dot jadi dal, ya berubah. Nah, ko jadi ta. Siratal lazina. Nah, jadi ta. Siratal lazi. Yang dasar lagi siratal laji. Laji. Yang ubah makna. Ubah makna dan merosak tajwid. Maka pembacaan kita lebih baik daripadanya, lebih baik kita mufarakah lah. Kita niat keluar daripada mengikut imam. Okay. Jadi bukan semuanya kita keluar lah. Nangga upah kesalahannya jenis apa. Kalau nak tadinya cuma berhenti walau
Berhenti ya, si merosakkan salatnya. Si merosakkan salat. Baik. Kemudian kita lihat lagi di dalam Al-Qur'an ada 7 ayat. Kalau dalam mazhab Syafi'i 7 ayatnya termasuk bismillah. Sebab dalam mazhab Syafi'i baca bismillah rukun juga. Karenanya termasuk Fatihah. Dan dibaca dengan nyering seperti mana baca Fatihah. Nah, adapun dalam mazhab lain, mereka menganggap bismillah ya bukan daripada ayat Fatihah. Ini adalah ayat yang berasingan dengan Fatihah. Karena setiap surah ada bismillah. Kecuali sikit surah ada bismillah. Surah Taubah. Ya dilarang kita membaca bismillah di surah At-Taubah. Baik. Kemudian kita nangga di dalam surah Fatihah ya banyak nama Allah disebut dalamnya. Pertama kita nangga Allah, Alhamdulillah, Allah. Kedua Rabb. Rabb kan nama Allah, Rabbul Alamin. Tuhan pencipta alam semesta. Rabb. Dan lagi Ar-Rahman. Kan namanya. Ar-Rahim. Namanya. Ya lagi Malik. Namanya juga. Malik. Namanya. Nama Allah SWT. Jadi ada beberapa nama Allah disebut bersama sifat Allah Ta'ala di dalam surah Al-Fatihah. Mau kita nangga dalam Al-Fatihah, kenanya dimulai dengan Alhamdu. Dimulai dengan Alhamdu, segala puji. Allah tak minta puji ke? Ya, Allah suka orang mujinya. Sebab tak nangga Fatihah, dimulai dengan Alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Dan kita pun orang muji kita. Ni ada kita merasa kita tu okey, bagus, jadi puji orang tu. Kita mesti sebut Alhamdulillah. Puji kau ya untuk Allah. Kan Alhamdulillah maknanya apa? Segala puji bagi Allah. Oh hebat kita, lulus dalam periksa. Alhamdulillah. Segala puji bagi Allah. Yang beri aku kehebatan Allah. Bukan aku. Bukan aku pun. Jadi, kita nyebut Alhamdulillah karena Nabi pernah bersabda, Ama inna rabbika yuhibbul mahamida. Kata Nabi. Sesungguhnya Rabb atau Allah itu mencintai orang yang memujinya. Allah suka orang memujinya. Sebab di antara fadilat kita bertasbih Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah sampai 33 kali. Segala puji bagi Allah, segala puji bagi Allah, segala puji bagi Allah. Allah paling suka kita bertahmid dengannya. Alhamdulillah dipanggil tahmid. Kita bertahmid dengannya, Allah suka. Dia juga bertakbir, dia juga bertahlil, dia juga berhauqalah. La hawla wa la quwwata illa billah. Ya hauqalah namanya. Karena Nabi SAW di samping ya kita nangga dalam Al-Quran di ayat paling akhir kita nangga. Sebelum akhir. Iyyaka na'budu. Iyyaka na'budu. Ada sabdu tahiyat. Iyyaka. Apa arti iyyaka? Hanya engkau. Iyyaka. Kita nyebut sabdu dibuang tak berubah makna. Cahaya matahari jadinya. Cahaya matahari yang kami sembah. Akan jadi ini. Iyyaka na'budu wa iyyaka. Tak ada sabdu. Ya, iyyaka na'budu.
wa iya. Sabdu biar terang sikit bunyinya. Baunya memberi makna hanya engkau sahaja yang kami sembah dan hanya engkau sahaja tempat kami minta tolong. Nah, ya bunyi. Okay. Kena kita minta tolong dengan Allah dalam salat, Allah nyuruh. Wasta'inu bis sabri was salah. Kan dalam surah Baqarah. Hendaklah kamu mohon pertolongan dengan Allah dengan sabar dan wassalah dan salat. Wasta'in sama nasta'in, wasta'in kan sama satu perkataan. Okey, sama satu perkataan. Kemudian ubah nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Atau iyyaka na'budu. Ain jadi hamzah. Na'budu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Oh, sah. Tapi punya bagi orang yang beginner, cawang mu'allab masuk Islam, Allah pun memberi kemaafan kepadanya. Tapi yang mau terus belajar. Jangan yang memadai dengan apa yang dah ditahunya padahal salah. Nah, yang perlu terus memperbaiki bacaan. Menyisip bakinya berusaha. Nasta'in ya, minta tolonglah. Nasta'in. Ya. Belum buka kamus, saya tahu saya ingat. Ya pertama kali orang nanya dengan saya hal. Si pernah orang nanya. Nasta'in. Tapi salah lah di segi tajwid, salah. Segi maknanya pun berubah kerana kita mengubah ain dengan alif. Baik. Kemudian kita lihat lagi di ayat yang seterusnya. Ayat akhir. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Siapa orang yang disebut dalam Fatihah? Alladzina an'amta. Siapa ya? Alladzina an'amta. Orang baik je. Mereka yang pernah engkau beri nikmat kepada mereka. Mereka adalah, kita nangga, wa may yuti'illaha war rasul fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-salihin. Ya, maksudnya. Jadi kita minta, ya Allah, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Mulakan ihdinas sirat. Ya Allah, berikanlah aku hidayah ke jalan yang lurus, siratal mustaqim. Siapa yang selalu berada di jalan lurus? Alladzina an'amta. Orang-orang yang pernah engkau beri nikmat. Berjalan dalam jalan yang lurus. Mereka ialah dalam surah lain An-Nisa nyebut siapa an'amta ya. Karena Quran tu saling antara Quran dengan Quran yang nafsir salah satu di antara maknanya. Fatihah tu perkataan an'amta ya ditafsir dalam surah An-Nisa ayat yang ke-69. Siapa? An'amta ya ialah nabi-nabi. Orang-orang siddiqin, orang yang benar imannya. Syuhada, orang-orang yang mati syahid. Salihin, dan orang-orang yang salih. Jadi kita minta, ihdinas siratal mustaqim, tunjukkanlah kami jalan yang lurus, siratal ladzina an'amta 'alaihim,
jalan orang-orang yang engkau beri nikmat hidayah kepada mereka, yaitu di kalangan para nabi, di kalangan para siddiq, di kalangan para syuhada, di kalangan para salihin. Polah kami jadi kedai ya Tuhan. Kita minta. Kita minta supaya kita jadi kedai sidak. Si pun 100% kedai sidak, sekurang-kurangnya kita jadi pengikut sidak. Orang-orang yang baik tadi. Baik. Mau kita nangga sebelumnya, kita nangga Maliki Yaumiddin. Malik. Apa Malik? Malik ya bahasa Arab memberi makna raja. Malik atau orang yang empunya, ngempun alam semesta itu. Malik Yaumiddin. Allah bukan aja mencipta alam semesta tu, na tempat kita diam tu, dunia tu. Dia juga Malik Yaumiddin. Dia juga memerintah sebagai raja Yaumiddin. Hari akhirat kan. Setelah semua manusia mati, Allah seorang tinggal. Semua mati. Sebelumnya menghidupkan balik. Okay? Allah seorang tinggal. Disialahnya merupakan Malik. Pemilik, pencipta, pentadbir alam semesta itu. Dunia dan akhirat. Tak ada orang lain masa hidup. Penguasa. Sama juga. Pentadbir. Penguasa. Mana nama misalnya nama menunjuk kepada yang ngempun benda ya. Ya termasuk dah dalam Malik tadi. Boleh dibaca pendek, tapi maknanya sama. Maknanya sama. Sebabnya boleh pendek ya, karenanya si ubah makna. Malik pendek aja, ma-nya pendek aja. Malik Yaumiddin atau Maliki Yaumiddin panjang. Boleh pendek. Maliki Yaumiddin atau Maliki Yaumiddin. Boleh dua-dua. Karenanya sih merubah maknanya. Jadi kita mengaku bahwa Allah sahajalah merupakan pemilik alam semesta, langit bumi, daratan lautan, hutan belantara, akhirat kelak, semua adalah milik Allah penguasanya. Kita siap dah apa? Raja-raja nak di dunia tu lo sampai ke akhirat apakahnya jadi raja ni? Raja pada hari hanya Allah Malik Yaumiddin. Kita percaya ya. Kita baca Fatihah. Kita muji Allah Ta'ala dan kita ngaku engkau sahaja raja pada hari pembalasan nanti ya Allah. Kami orang tu saya dapat apa. Walaupun cemne pangkat manusia di dunia tu, saya ada dapat melawan kekuasaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Yang memerintah langit dan bumi itu semuanya ampun. Nya yang mencipta benda itu semua. Ya maksudnya Maliki Yaumiddin. Baik, kemudian kita minta jauh daripada ghairil maghdubi. Bukan. Ghair itu bukan. Ghairil maghdub. Bukan jalan orang yang engkau murkai. Kalau dalam itu, orang yang engkau murkai ya adalah orang Yahudi. Orang Yahudi. Ghairil maghdub. Maghdub ya. Artinya orang yang Allah murka. Kenanya tahu kebenaran. Kedatangan Nabi Muhammad. Dan dia nunggu masa saya. Dia selalu memegah-megah dengan sidak Quraisy di Madinah pada masa saya. Dengan sidak penduduk Madinah. Nabi kami akan datang di akhir zaman kalau sekejap lagi. Sekali apabila Nabi datang, dia fikir Nabi terakhir datang ya bangsa adatnya. Kedak Nabi-Nabi lain kan bangsa adatnya, bangsa Israel. Jadinya fikir Nabi terakhir ya,
tergolong dalam golongan Bani Israel. Yang nyetik bermegah malam madah. Nabi kami datanglah habis tak orang. Macam nganok-nganok macam ni. Nabi kami orang datang habis tak orang tu semua di Madinah. Mana nak kape-kape cuba beriman. Kerana yang anggap agamanya betul. Sekali datang Nabi Muhammad berbangsa Arab. Kecewa, frust. Kecewa. Terusnya si mau beriman. Nah, ya puncanya Yahudi ya sakit hati dengan orang Arab. Ya puncanya. Padahal setidaknya kan bertunggal. Bertunggal adik-beradik. Bani Israel daripada keturunan Nabi Ishak. Nabi Ishak anak Nabi Ibrahim. Nabi Ismail, nurunda Arab pun anak Nabi Ibrahim. Mak je berbeza. Mak Nabi Ishak, Sarah. Mak Nabi Ismail, Hajar. Bini dua. Tapi oleh kerana Nabi terakhir di kalangan orang Arab, maka daknya terus sombong si mau beriman. Tapi yang pelik, coba tak buka YouTube, cara orang Yahudi sembahyang. Yang sama macam kita ada rokok, ada sujud. Sembahyang. Dan yang nyebut nama Muhammad dalam sembahyang 4 kali. Kita berapa kali? Tayat awal ada kan? Tayat akhir. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kan tayat kita selawat wajib, tayat akhir. Kita nyebut juga. Bersama dengan Nabi Ibrahim kita sebut. Setidaknya nyebut juga Muhammadim, Muhammadim, Muhammadim 4 kali. Yang antuk-antuk palaknya kah? Wah, holy wall lah nak. Holy wall yang nyebut. Dinding suci. Hanya nyebut Muhammadim, Muhammadim. Mula-mula saya kenapa Muhammadin? Pada diterjemahnya lebih Muhammadin ialah Muhammad. Kerana dia tahu, mesti baca macam biasa, bayang si diterima. Tapi masalahnya, kau si beriman dengan Muhammad, dia Rasul. Cuma kau baca ya hanya kerana nak minta supaya semayang kau diterima. Jadi, kau mesti beriman dengan Rasulnya dulu. Barulah dikira. Nah. Berdoa lah. Ya berdoa. Okay. Baik. Kemudian kita lihat lagi. Maghdub ya. Maksudnya orang Yahudi. Kemudian waladhdallin. Dan orang-orang yang sesat. Kalau dalam tafsir itu orang sesat ialah orang Kristian. Orang Kristian. Yang dah tahu kebenaran. Dia tahu Jesus sebenarnya bukannya Tuhan. Dia tahu. Jesus ya Nabi. Tapi dia si mau. Dia berkeras. Madah Jesus ya Tuhan. Artinya berada dalam kesesatan. Membiar dirinya sesat. Okey? Membiar dirinya sesat. Banyak orang Kristian kini untuk masuk Islam. Apabila dikaji-kajinya, rupanya Jesus ya manusia, bukan Tuhan. Ada mak, Maryam kan maknya. Maka dia masuk Islam. Tapi yang masih terus berada dalam agama tersebut, maknanya tak dalil lah, sesat. Jadi kita minta, ya Allah, jauhkanlah kami daripada Yahudi dan daripada orang-orang Kristian. Mungkinnya berdakwah dengan kita, maka kita minta jauh. Mudah-mudahan kita terpengaruh. Bukan berarti kita boleh berkawan dengan tidak. Boleh. Berkawan, berbuat baik dengan Sik dilarang. Kan kita sama hidup di Malaysia tu. Cuma kita jangan terpengaruh dengan cara hidup mereka yang kafir itu. Okay? Cara beri pakaian, makanan, yang boleh membuat kita jadi berdosa. Kodanya, ya kita harus menghindari benda ya. Berapa kali kita baca dalam salat
setiap hari Fatihah 17 kali kita minta. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ya Allah, berikanlah aku petunjuk mengikut orang-orang yang Engkau beri nikmat kepada mereka di kalangan para nabi, para siddiqin, para syuhada, para salihin. Ghairil maghdub, bukan orang Yahudi, waladdallin, bukan orang Kristen. Tak jauh. Tapi kena ada yang murtad juga. Walhal dulu semayang. Pernah baca Fatihah juga. Tapi ujung-ujung murtad. Walhal minta dengan Allah, minta jauh daripada hidayah, tiba-tiba masuk Kristen. Okay. Tidak. Kemungkinan bacaan Fatihahnya si betul. Atau si yakin dengan agama yang dianutnya. Karena kita tu Islam mewarisi daripada mak bapak kita. Kita bukan Islam hasil daripada mengkaji kita tu. Kita tu Islam bukan hasil daripada meneliti ayat Quran dan sebagainya. Karena mak bapak kita Islam, automatically kita jadi Islam. Benar tak? Ayat mudah goyang kan? Sebab ya kalau kita belajar, cuba meneliti ayat Quran, iman kita semakin jauh, makin jauh, makin jauh, makin jauh. Ditakuti, kita terkeluar daripada Islam. Terkeluar daripada Islam. Ya bahaya. Maka kita minta ketika kita sembahyang, ihdinas siratal mustaqim. Lamati. Ya Allah, tunjukkanlah aku jalan yang lurus. Jalan yang lurus itu apa? Agama Islam. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Lamati kita. Yaitu jalan orang-orang yang Engkau pernah beri nikmat kepada mereka. Siapa? Di kalangan al-anbiya, para nabi, as-siddiqin, para siddiq, asy-syuhada, para orang-orang yang hebat, yang berjuang mati syahid, was-salihin, dan orang-orang yang saleh. Ghairil maghdubi, aku sih mau ngikut Yahudi. Membahasa pasal macam ni. Ghairil maghdub, bukan jalan orang yang engkau murkai. Siapa orang engkau murkai? Yahudi. Waladdallin, dan bukan jalan orang yang sesat. Siapa yang sesat? Kristen ataupun Nasrani. Kena si sebudak-budak segala macam. Anak agama dia reka. Saya dah selalu solo agama ya. Dan Kristen dan Yahudi nya asalnya agama langit juga. Agama samawi nya nyebut. Karena nabi sedaknya dulu kan asalnya Nabi Musa, Nabi Daud, Nabi Musa ngembak Zabur, ngembak Taurat. Kemudian diseleweng. Kitab diubah. Kemudian datang Nabi Isa lepasnya. Sama juga. Ngembak Injil. Tapi Injilnya diubah. Okay. Jadi Injil yang ada di tangan sidak Kristen masa itu adalah Injil yang telah diubah oleh mereka. Sebab ya kita dah siap percaya lagi dengan kitab daknya. Kita percaya dengan kitab originalnya dulu, kita percaya. Wajib kita percaya. Siap percaya tak berdosa. Zabur, Taurat, Injil, Quran. Kita wajib percaya. No originalnya dulu. No belum diubah. Kadang-kadang ada orang Kristian tu dakwah macam ni. Agama Islam nyuruh beriman dengan kitab kami. Kena kata orang siap percaya. Benar. Kitab kita orang no original dulu. Kami disuruh percaya. No di tangan tak orang dah berubah. Bahasa pun dah bahasa orang putih. Bahasa Iban, bahasa macam-macam bahasa. Ni nak bahasanya pun dulu. Bahasa Injil yang pun. Bahasa Ibrani. Hebrew. Ni. Nak original. Allah turunkan dalam bahasa ya. Al-Quran diturun dalam bahasa Arab. Kita masih ada original.
Masih bahasa Arab. Pinok sidak ni ada lagi. Nak bahasa ya. Nak bahasa originalnya diturun kepada Nabi Musa dan Nabi Isa dulu. Saya tadi. Ini 7. Saya tahulah. Ini 7. Sini yang buang tak tahu. Boleh diprediktikan dengan Kenapa? Tahut. Termasuk. Tahut tu termasuk berhala. Termasuk orang-orang yang zalim pun disebut tahut. Tahut tu umum, general. Okay, orang penyembah berhala, orang Kristian yang kafir, orang Yahudi, ia juga disebut tahut. Okay, setiap benda yang menyeleweng daripada jalan kebenaran disebut tahut dalam bahasa Al-Quran. Okay, tahut. Wa yu'min, macam ni ayat eh. Apa ingat ayat eh? Yang nyebut perkataan tahut eh. Baik. Kemudian kita lihat di akhir Fatihah dalam salat kita nyebut amin. Kita baca di luar salat perlu nyebut amin kah? Perlu. Dalam salat amin. Luar salat perlu. Sebut. Okay. Nah, sebut disebut. Kalau dalam salat kita disuruh nyebut amin. Luar salat perlu nyebut amin. Kan waladhdallin. Udah, habis ngene aja. Baik. Kita dan orang Kristian pun nyebut amin juga. Orang Yahudi amin juga. Nah. Amin. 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 Daripada perkataannya apa? Amin. Yang malah kita nirunya, hanya niru kita. Kerana ada Nabi-Nabi dari dulu semua nyebut macam ni. Dari Nabi Adam dulu. Okay? Katanya benda yang dah lama dalam Islam. Ini ada Nabi-Nabi beragama Kristian, ada kah? Dari Nabi Adam, Nabi pertama dari Islam. Nabi Nuh, Islam. Nabi Ibrahim, Islam. Semua sampai Nabi Muhammad. Ada 124,000. Semua Nabi-Nabi. Dari mula dunia itu dicipta, semuanya Islam dan Nabi-Nabi. Kena dia ujung-ujung jadi berubah. Sesat. Okay? Yang nabinya tadi manusia dah diangkat jadi Tuhan. Tidak nyampung kerja. Okay? Tidak nyampung kerja. Macam kita orang Islam, kita wajib percaya dengan Nabi Isa. Yang disebut dengan Jesus. Tapi kita percaya nya Nabi, bukan anak Tuhan. Ya beza kita dengan sidaknya. Saya perlu jelas, kadang-kadang sidak Kristian tu, nya coba mempengaruhi biar remaja. Dengan mengelirukan benda macam ya. Atangga kami nyebut amin, kita nyebut amin juga. Berarti agama kita lebih kurang bah. Tanya anak kita. Okay? Dalam Bible kami ada nama Nabi Ibrahim, Abraham. Ada Nabi Isaac, Nabi Ishak. Ada Joseph, Nabi Yusuf. Ada David, Nabi Daud. Ada Moses, Nabi Musa. Ada Jesus. Ada Noah. Ada Solomon, ada apa semua. Sama agama kita, apa? Lebih kurang aja kita tu. Bah, sekali-sekala pergi gereja. Nah, anak kita. Main. Ada agama kita sama. Wa man yu'min bitaghut. Ya, taghut ya maksudnya. Fakadis macam ni. Aman lam fisama laha. Okey. Taghut ya maksudnya lah. Termasuk bahala. Semua benda nak bersalahan dengan Islam dari segi akidah ya taghut. Jesus disembah orang Kristian. Taghut juga lah. Kenanya berbentuk berhala. Nak kedaya lah. Kedaya nak. Dia juga namanya taghut.
Jadi kita wajib percaya dengan kitab 4 tadi. Tapi kitab no original. Yang hanya tinggal kitab original hanya Quran. Nak lain tak tuju sini. Nak di tangan daknya ya. Ada Christian nak bangsa Cina lain. Christian sida Roman Catholic lain. Sida Christian sida SIB, sidang Injil Borneo. Lain lagi. Sida apa nama lagi? Sida Orthodox, no. Kristen lama dulu. Lain lagi. Sida Methodist. Sida Seventh Adventist. Lain. Sida Mormon. Ada mazhab Mormon. Lain lagi. Jadi agamanya jadi banyak. Jadi pecah. Okay? Pecah. Kena itu diubah. Nyaman si bagus ya. Kita ngubah sikit. Datuk mana? Kita ubah sikit. Akhirnya benda ya jadi banyak. Okay? Jadi banyak. Kita perlu tahu juga latar belakang kedaya supaya kita nisi terpedaya dengan sidaknya. Jadi dalam surah Fatihah itu bagus. Kita perlu ngambil pelajaran daripada surah Al-Fatihah ini. Ada lagi nak nanya sebelum kita tutup tentang surah Fatihah tadi? Ada lagi? Mau kita nangga di ayat pertama ya. Seperti mana saya sebut tadi, lebih kepada puji-pujian terhadap Allah. Macam saya sebut tadi lah, apa perlu muji Allah? Perlu. Kena Nya yang beri kita segala macam, semua benda yang beri. Otak kita, badan kita, roh kita, semua. Perasaan kita, cita rasa kita, kesenangan kita di dunia tu. Bumi tempat kita tinggal tu. Oksigen kita sedut setiap detik bernapas. Coba mana Allah keringkan bumi itu. Tariknya balik semua oksigen. Habis mati semua manusia. Macam mana nak bernapas? Tu oksigen free. Kita nangga orang sakit siapa nyedut oksigen di polah Tuhan tu. Diungkah oksigen no tiruan di hospital nak. Bawa dapat bernapas. Coba gambarkan. Semua manusia diberi no balang oksigen. Macam mana kita nak hidup? Malah berembak ke sana kemari. Tapi tu oksigen Allah taburkan seluruh dunia tu. Untuk binatang, untuk manusia, untuk semua. Dalam laut lagi ada oksigen khusus, pakai dak ikan, pakai dak apa semua. Semua fasilitas yang diberi oleh Allah Ta'ala. Apakah Allah si patut dipuji? Patut. Sebab kita muji, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Segala puji bagi Allah yang mencipta tanah. Yang empunya, yang penguasa, pentadbir alam semesta tu. Semuanya ampun. Tiada nak ampun kita, saya ada. Kenapa dibak kita keluar daripada perut mak kita? Nangis saja. Telanjang bonggil. Saya dengan mbak papa. Mati kelak pun, saya dengan mbak papa. Mbak kain kepan je. Silap kain kepan, telanjang. Yang pemewah hidup di dunia tu mati pakai kepan aja. Saya dengan mbak bapa. Kes saya di tidur, Ustaz. Ni ajak main padan, Ustaz. Tidur. Saya di tidur. Oh. Nyawa kita di layan dah. Oh. Ajak main padan. Memanglah. Semua adanya ya ujian lah. Bentuk ujian. Kita diuji macam tu, saya diuji macam tu, orang lain diuji macam ni. Saya diuji sakit masuk hospital. Kumpul sebulan lebih di hospital. Sia banyak ngajar kita sebenarnya. Betapa mahalnya sehat. Masa tadi hospital buat tak tahu betapa mahalnya sehat. Nanti. Tapi masa kita sehat tu, kita kadang-kadang si peduli. Pap sakit, bawa kita terasa, ya Allah, bila ya aku tak nak baik.
Masa sehat dulu, semua benda dimakan. Ujung-ujungnya akhirnya ada batu lah. Ada batu lah, pundi-pundi kencing dan sebagainya. Nah, kesakitan. Bepam lagi. Bertarik dengan ditembak, dia apa. Bukannya nyaman. Ini masuk waya dalam kemaluan, dalam apa. Bila dah dicabut, berkemih darah. Kata fikir. Tapi kini tu kita, apabila kita baru kita sedar, ya Allah, aku semua lagi isi Rabbi, cukuplah ujian kau sekali ya. Sampai ajalnya mati je lah bagus. Okay. Daripada terseksa macamnya. Ujian. Mohon ampun masaya kita. Salat, cik tinggal. Mudah-mudahan Allah ampun semua dengan sebab penyakit yang diberi dengan kita ya. Dosa-dosa kita dulu terampun semua. InsyaAllah. Okay. Jadi berbeza-beza lagi ujian. Semua adalah perancangan Allah Ta'ala yang non-angga kita tak sapa. Kau tak sapa sebenarnya. Benar ke sih kau beriman? Beri penyakit lo. Non-angga macam ni Allah beri penyakit. Saya, Allah non-angga. Ada orang diuji dengan sehat. Dia pandai sakit. Allah non-angga. Macam Fir'aun. 1000 tahun umurnya si pernah sakit. Tapi kufur. Manusia punya dah sehat, terus si pandai sakitnya jadi lawa. Jadi takabur jadi. Aku, saya dah nak kahwin ya malah batuk. Kena orang batuk. Malah sesemah. Aku sungguh si semayang, jarang sakit. Bah, kahwin semayang malah sakit. Hanya anak kita macam ni. Dia ujian kepada kita. Kena hati je. Masih mau semayang aku esok. Dah, si semayang. Okay. Kita perlu tahu sikit. Semayang bukan ubat sakit. Semayang apa tugasnya? Pahala semayang untuk bekal mati. Ya, ya. Kan kena tak sehat semayang. Kenanya bukan ubat. Ya, bukan ubat. Okey, kemudian kita lihat di dalam surah Fatihah juga ada yang berbentuk pujian, ada yang berbentuk doa. Nak berbentuk doa, mempujian Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Dia sikit puji. Ar-Rahmanir Rahim, puji lagi. Tuhan Maha Pengasih, Tuhan Maha Penyayang. Ya pujian. Maliki Yaumiddin, puji lagi. Tuhan yang mentadbir alam semesta dan di akhirat nanti. Kak baru minta ayat keempat. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mula minta doa. Kita ngaku dulu, ikrar, hanya Engkau yang kami sembah. Aku siap ada nyembah nak lain. Menyembah kau je ya Allah. Wa iyyaka nasta'in, dan mau aku ada problem, aku akan minta dengan kau. Aku sih minta dengan pergi ke pokok, pergi hantar apa kan lah. Agak dukun, agak bomoh. Aku nyembah engkau dan kepadamu lah juga aku minta tolong. Aku sakit, ya Allah, tolong aku. Macam Nabi Ayub alaihissalam, masanya sakit nak. Kan ada doa Nabi Ayub dalam Quran. Rabbi masani ad-dur wa anta arhamur rahimin. Wahai Tuhanku, aku sakit, ya Allah. Masani ad-dur, artinya aku ditimpa oleh penyakit yang serius. Wa anta arhamur rahimin. Sedangkan engkau Tuhan Maha Pengasih Penyayang. Siapkan kau biar aku sakit Tuhan. Sembuhkanlah aku. Merayu. Sebab ya, ayat Ayub mengadu kepada Allah Ta'ala. Jadi umat.
kita baca sama macam Fatihah tadi. Kita pegang tempat sakit ya, kita baca musakit dada, pegang dada. Rabbi massani ad-durru wa anta arhamur rahimin. Wahai Tuhanku, aku sakit ya Allah. Engkau kan maha pengasih penyayang. Sikan kau nanda aku sakit tuh. Sembuhkanlah aku ya Rabbi. Saya percaya ya. Masa saya sakit dulu. Nah ya terus saya baca. Rabbi massani ad-durru wa anta arhamur rahim. Sampai nangis-nangis. Kita baca. Jangan sih yakin. Karena benda ya semuanya kuasa Allah Subhanahu wa taala. Kita kadang-kadang terlalu mengharapkan ubat. Nah, macam nak baca cuma kita macam si bapa yakin. Kena ubat telan lalu hilang sakit sekejap. Mau Panadol hilang 4 jam. Sekejap, kita rasa nyaman. Kayak datang lagi. Mau kita yakin tadi dengan doa-doa yang Allah beri tadi. Kita yakin. Yang akan hilang terus. Malah Allah janji macam-macam. Dosa kita diampun. Tobat kita diterima. Kita jadi sehat. Apalagi. Mungkin ada hadiah dia berinya ke kita. Hanya kita saja tahu. Jiwa kita lebih tenang daripada sebelum kita sakit dulu. Ya? Macam apa? Ada macam satu hadiah yang kita malas nak madah dengan orang. Hadiah yang kita dapat setelah kita sembuh. Kita terasa. Orang lain mungkin sih merasa. Kenapa? Karena kita banyak bermunajat. Walaupun kita cuma gurin, takatil, sepeta. Tapi kita terus jiwa kita bersama dengan Allah Subhanahu wa taala. Minta mohonnya dengan Allah Ta'ala. Jadi ayat yang keempat tadi lebih kepada pengakuan kita bahwa yang aku hanya menyembah engkau. Iyyaka na'budu. Hanya engkau yang kami sembah. Wa iyyaka nasta'in. Dan hanya engkau tempat kami minta tolong. Apa aja? Tolong apa? Tolong sakit, tolong sembuh aku sakit, ya Allah, tolong luaskan rezeki aku, ya Allah, tolong semua. Ya nasta'in. Lengkap. Napa yang Allah siapa beri? Semua dapat. Allah cuma madah kun fayakun. Mudah aja. Innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Kemudian kita berdoa lagi. Ihdinas sirat. Tek nak apa tek? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kami jalan yang lurus, yaitu Islam. Kekalkan kami dalam Islam. Jangan tiba-tiba murtad. Tiba-tiba dulu rajin sembahyang, tiba-tiba jadi sembahyang. Maksudnya, ihdinas siratal mustaqim. Kekalkan kami dalam petunjuk hidayahmu dalam Islam. Sampai kami nutup mata mati. Kan ada orang, apa nyusir? Dawi nyusir. Ada orang nak dikenalnya. Dulu sembahyang. Mudah. Tiba balik di Mekah, semua sembahyang lagi. Orang balik di Mekah makin taat sepatutnya, nyesi. Semua sembahyang lagi. Apa jadi? Kena. Baik kita perlu berdoa. Ihdinas siratal mustaqim. Mati kita, ya Allah. Tunjukkanlah aku jalan Islam, jalan yang lurus, kekalkanlah aku dalam Islam, jauhikanlah aku daripada terkeluar daripada Islam dan sebagainya. Okay, kita minta siratal mustaqim. Nah tadi siratal ladzina an'amta alaihim, ya udah kita hurai tadi. Yang kita minta yaitu orang an'amta alaihim,
orang yang engkau pernah beri nikmat. Siapa tadi? Nabi-nabi, lagi siddiqin, lagi syuhada, lagi salihin. Kemudian ghairil maghdub, siapa maghdub? Yahudi. Waladhdallin siapa? Orang Nasrani. Okay? Christian. Mungkin saya rasa setakat itu saja. Wallahu a'lam bissawab. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.